pauchapna nei ka pauchap ding. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlonateu haw zosia lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang kiang in lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. Zia thuguk leiset chung ah ka um sung ua kipâkna ding lak lak ah kipâkna ding pen ti zing le le khawvel mihing ah um ka hi ziak un, a châng châng leh ka hemil u. Khawvel thilte haw leh thil dang dangte haw'n ka ngaituanate haw lua dingin, khawvel gam ah ka um sung uh hin kipâkna châng helo leh nangma gêldok lo hun a la nei sek maleh hun le, nangma'n lei lungsiatna ziak ah lei tatna a kiam pua, kumtuang â ding ah lei tat lei hukdamte ka hi ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Van a um ka Pa thiangtho tak mai, he Pa, tuni tâk ah hin nangma thu thiangtho simkhawm ding leh genkhawm dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatu ding mipite haw zosia ka lungthim ngaituanateu nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendok a, ngaitha mipite haw chun la thutak chu ei bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal uh ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n la thu ah ei holimpi ah, khawvel buai umna tam deu deu leh nangma kiang ka tanna ding uh, ka hung zotna ding uh nai ma ma ta ah, khawvel ka hinkhua ka mat sung ua, nangma doidan lam ah kal khat kal ni bep uh ka hat zawk sêmnau, ka kalsêmnau ahi theina ding nang in ei panpi, ei holimpi chiat in tin, la panpina ding um tak mai leh la holimpina ding um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don ahi. Amen. Sunday School in ningkum ah khan Samuel pakhatna i la ua, tukum in Samuel panina i la ua. Ziak ah chun Saul a kipat leh David a kipat hin zil lai ding a tam ma ma zing a. Ziak ah chun tuni tâk ah hin Saul a kipat zil lai leh David a kipat zil lai i gen man tiang gen to dingin kisa hitin. Kum bei dek ahi, hun nunung ahi dante, hun a chom tâk dante, zia kum a bei dek dungzui chu khawvel tawp ding a nai dante haw thupi gen ding tampi tak mai um intin, hinle Sunday Schoolte haw exam zo pat i hi ziak un, zia kha tawh kiton dingin i het be thei sêm khâk u leh, thagau lam i hinkhua ei chawmtu ahi thei khâk leh ti ka doina ziakin, zia Sunday School tawh kisai lam pang ma chu ka hung têl ahi zaw ahi. Samuel lekhabu pakhatna bung 13, saupi Bible châng vak sim khawm hitin uh. Samuel lekhabu pakhatna bung 13, châng 5 a kipat in châng 13 tiang vak sim khawm le hen ka nuam a. Page 370na nuai ahi. Page 370 tawh 371na sim gâl kai dingin kisa hitin. Samuel lekhabu pakhatna bung 13, châng 5 kipat in 13 tiang a ging in vak sim khawm hitiu, awl in sim khawm hitiu le. Philistinte chu Israelte do dingin a kikokhawm un, sakol kângtalai 30000, sakol sepai 6000 tawh, tuisuagiat pang ah leunêl gual ah tam sepai hon a hung khawm tau a, a hung kuanto ua, Mikmas mun Bethaven ah chun a hung kikul tau hi. Israelte chu a pang zo talo ahiu ti a kihiat phat un, mipite chu kawlhawm ate, kawhawm ate, sûmpi lak ate, thânkuak ate leh tuikul ate chun a kisêl mang zo tau a. Hebraite lak ah khenkhatte chu Jordan lui gâlkai in Gad leh Gilead gam in a jam mang zo tau a. Saul chu Gilgal in a um zing nalai a, mipite chun lau ah kithing kawm kawm in a zui tau hi. Samuel in hun a tiam piak dungzui in, Saul in ni sagi sung a la ngâk a, himaleh zia hun sung ah chun Samuel chu Gilgal a hung tung nai pua'n, a mipite chun Saul chu a kiletsan pan tau a. Ziaphatchun Saul in hâlmang thillat ding tawh kichamna thillat ding kha ka kiang ah hun la tiam un, a ti. Tichun, hâlmang thillat chu a la bawl tai. Hâlmang thillat a bawl zaw phat in Samuel a hung tung a, a lamtu dingin Saul a chia in chibai a bûk a. Samuel in a kiang in, Bang a la bawl la hi tam? ti'n a dong a. Saul inle, Mipite'n ei jamsan tau a, nang la la hun tiam sung in la hung tung ta pua'n; chuleh, Philistinte la Mikmas in a hung khawm ta ngal un. Lalpa doisakna ka dot masang in Philistinte chu Gilgal do dingin hung ziang kha nau, ka ti ziakin, keima'n hâlmang thillat ding chu ka la bawl mai ahi ta hi, ti'n a dawnhu a. Samuel in Saul kiang ah chun, Ngolhuai tak ah thil a la bawl la hi ta hilam, Lalpa la Pathian thupiak chu la zui ta puai. Chuti hilo leh vang, Lalpa'n Israelte chung ah leng la hina hi kumkhua'n hun hi det piak ding ahi'n. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei ding Pa'n chanchin um a lei sawmpiak ta hen la. Zia tak ah hi Israelte â ding ah leng a la hi masa pen Saul ahi. Sunday school ah khan Israelte lopina kiti kha kua hem ti kha doitêlna, Saul tawh David a kizik a, khenkhat in David a la zik ua, zia kha dik lo ahi. Saul kha Israelte lopina a la kiti ahi. A ziak chu Israelte â ding ah leng masa pen ahi ziakin, zia kha examna khenkhatte'n a la hetkhial uh ahi, het ding uh ka doi ziak ka vak gen ahi. Saul hi Israelte â ding ah leng masa pen ahi. A bul til ah hin i vak et ahileh, a bul lam kha i sim ahileh, Saul hin a bawlhoi ma ma ziang a, a til ah hin a bawlhoi ma ma ziang a ka ti chu, leng hi ding ah têl ding ah a guat lai uh khan le, leng hi ding ah a guat guat lai uh khan ama a la nuam pua. A ziak chu nam lak lak ah nam neu pen Benjamin nam ah mi ka hi hen, kei Israelte lak ah leng hi ziang ding chu ti kha nuam lo in a la um a. Sathau nu ding a ti lai un le a la kisêlna lai ahi ti kha i heu ahi. Zia umzia tak chu a kingainiam ma ma zing ahi ti nai chu. Mi kingainiam thei tak ahi ti chu i mu thei ahi. Zia haw masang lam ah khan le i sim ahileh, Saul chanchin i sim ahileh, a pa belam mang hawl ah a chia lai ah khan Saul chu a pi ting dan dan chu belam mu lo ah saupi tak va hawl ta ahi ziak un, in lam ah kile kit lo ah belam hawl ah kha a tâng a tâng a zan a zan a chia mai ahina ah khan a lunggel ah chun, a suakpa tawh, Ei puai, in lam in kile kit mai tai ti, ka pa'n belam sâng ah khan kei hi ei lungkham zaw kha kha na ti ngaituana a nei a, in lam kile kit ding kha a la sawm ahi. Zia umzia chu ngaituana chian tak, pil thei tak in a khawsai ti i mu thei ahi. Zia chu Samuel pakhatna bung 9-na, châng 5-na kha i sim ahileh a la kigen ahi. Zia kile kit phat ua chunle ama chu jawlneite lak in a pang a, jawlneite lak in a pang a, bang i ti diam, thugen law, prophecy a kiti sap pau ah chun, thugen lawte haw le a la nei kha ngai ahi. Ziaziak ah chun mite haw'n a en u, aw, Saul chule jawlneite lak ah pang ahi tai maw, ti'n mite'n holimna'n a la nei hial uh ahi. Bung 10-na, châng 10 pat 12 tiang haw kha i sim ahileh, Saul in thu a gen lawkna ti chu, Saul in prophecy, jawlnei gual ah a la umnate haw mu dingin a um a. Chuleh, in lam ah a kile kit ah chun, a pate'n a chanchin a dot lai ua chun, Samuel kiang ah a chia a, Samuel in leng hi ding ah sathau a nuna leh leng hi ding ah a la puandawnate haw kha a pate kiang in a gendok lo ahi. Ahinla jawlnei kiang ah chia thu a gen a leh, jawlnei in bang hung genpiak em ti a dot lai ua khan, Belam chu ka pa'n a la mu kit tai, belam chu in a tung kit tai ti ei gen hi, ti tiang bep kha a la genpiak nalai ahi. Zia um ziak ah chu a kiletsak puai. A thil mu, a thil hette haw chu bang hem ti ah, kiletsakpi tak in thil bangma a bawl puai ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia bep chu hilo in, Israelte leng in a hung pang a, Pathian thu dungzui in na a hung sêm ahileh Pathian in a mangcha a hat ma ma zing a, a mêlmate, Amonte haw bang le a va do a, a zo ahi. Bung 11na kha i sim ahileh Amonte a va zuana thute haw kha mu dingin a um ahi. Pathian thu dungzui ah a sep lai ah chun a lawting to zung zung ah Philistinte haw le a va do a, a va zo to ahi ti i mu ahi. Tuni'n nang leh kei in zia kipat chu i vak zil ding ah poimaw bang a um diam i ti ahileh, ei bangmalo cha in kikoi ziang le hile, ahiloleh i hina tiang tiang ah cha in ginum tak in, pha tak in, Pathian doidan in, Pathian tawh kiton kawm in na sêm le hin, Pathian in i lampi ei pui zang zel ding ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Pathian in i mêlmate, gitlo gâl i dote haw ei zawsak intin, ahiloleh haksatna gitlo i ti, taksa le thagau le tamtak mai umte haw chu zo to ding i hi ahi, ti a kichian ma ma zing ahi. Ahileh zia gual ah lengpi chu bang hung ti ta, Saul hung puksiatna thu va gen zom to ngal hitin. Saul kipat zil lai ahi, va gen masak nuam chu, Saul zia gual ah lawting ma ma zing, a mêlmate le a la zo ma ma zing pa chu Philistinte haw tawh kido dingin a hung kisingsa ta. Philistinte chu tam ma ma zing, tua i Bible châng simnau khan a gen ta. Tuisuagiat pang ah pionel gual ma, tuisuagiat pang ah pionel gual a tam ti chu, a tam ding dan chu tam ma ma zing ahiu ti genna ahi. Zia chu Israelte haw do dingin amau chu Philistinte haw chu a hung kuan ta. Zia hun ah chun Saul chu Philistinte haw do ding chun a kisa zo ma ma zing a. Hilele, Pathian dong lo ah gâl do ding chu a nuam lo ahi ti i mu ahi. Pathian dong lo ah gâl do ding a nuam pua, Pathian doisakna kichang pua khan a, Pathian dot ah gâl do chu zawna ahi ti a het ziakin Samuel chu a la ngâk ham ham a. Ngâk ham ham in a la um a. Bible i sim ahileh, Samuel chu a hun tiam dungzui chet ah chu tung talo hileh kilawm tak in a kizikna tiang a um a, a ziak chu Saul kampau ah hin zia chu a um a. Saul kampau ah zia chu bang ziak ah um thei ahi em i ti leh, Saul chu gâl do ding ah kisingsa ahi ziakin leh a mêlmate kitiang dim ziang ta, ama lawite haw chu a lau ah kithing gam hi ta, a khenkhatte haw chu kisêl ta, a kisêlnau haw chu le i simnau khan a gen kha la, a lau tuak dan dan chu thankhukna san a kisêl zing au chu la. Thankhuk tiang tiang kisêl ngam ziak uh chu bang ziak hem ti leh, mêlmate lau bêk sen ahi ziak uh genna, het theina ahi. Kithing gam ta, suang lak ate, thing lak ate kisêl thei theina kisêl gam ta a um phat u chun, Saul in, Philistinte chun Pathian ka dot masang in ei hung do ziang kha kha nau ti a lau ta. Samuel chule vai ma tak ah tung lo chu hina a um dan hi, a hun tiam sung ah tung tho leh le, ama chu vai gei deu a bang ahi. Vai gei deu i ti leh, a hi khial ta a bang a, i hetthiam ma mana dingin i va gen leng, ni khat i ti hi dakkâl 24 sung hi ahi. Zia ni khat a tiam ahileh, a zia dakkâl khan a huam phâk ahileh chu, a ni khat khan a ting, a huap khan a lai ahi tina ahi. Zia gual deu ah chun zingkâl a um a, sûn a um a, nitâk a um a, zan hung um to ahi. Zia gual deu ah chun Samuel chu zia a hun tiam ah chu zingkâl a tung lo, sûn a le tung lo, nitâk a le tung lo hi mai thei ahi a umdan chu. Jan ah chu tung hi mai thei ahi. I Bible châng sim dan tawh kituak ah i ngaitua ahileh zia gual chu hi dingin taksan um ahi. Zia gual ah chu um phat in Saul in, ka mêlmate haw hin Pathian ka dot masang in ei hung do ziang kha nau, a mêlmate'n hung do ziang taleu, Saul chu a kipat lo theilo hi ding ahi ziakin, Pathian dong lo kipan ziang hi ding a lau ziakin, ama chun hâlmang thillat, Pathian dotna thillat chu a la lân ta ahi ti i mu ahi. Chuleh i Bible i sim ahileh dan a ka gen gual ah khan, ama le jawlneite gual ah thugen lawk i ti chu jawlneite lak ah la pang ngai ahi ziakin, zia hâlmang thillat zia gual ah poimaw hun poimaw pen pen ah chu a dang um talo gual ah kilatna ah a bawl chu thilsia hilo leh kilawm tak in a gel theina lai ahi. Mihingte ngaituana'n chu zia chu um ding ahi. I Bible châng simnau chun ei gen a, Saul umdan chu i mu ahi. Ka ngaitua, zia hâlmang thillat a lat zaw ah chun Samuel chu a hung ta. Saul in bang a la gen a, Samuel a awimaw pua, a vau pua, a gai pua, a kihetlosak pua, a lungnat khum pua, Samuel lamtua dingin a chia nalai ahi, ti i mu ahi. Ei lawi kihileh, maw, eihaw lawi kihileh vak ngaitua ti maw, leng khat kihi hen lang, jawlnei khat chun zia gual ah chun i thilbawl ding Saul in va kikoi ti maw nang. Nang ma ma kha tulai tak in Saul chu hi'nlang, zia hun leh zia dinmun hin um hile chin bang la bawl di? Samuel hun chu bang la la genkhum him him diam? Kiawimaw intin la ti le, kiawimaw ma ma ding ka gingcha hi. La bang bawl a tu chan chan hung lo le hem vel kiti mai thei chu maw. Kiawimaw ma ma dingin ka gingcha hi. Bang bang i genkhum diam? Pau phalo tak tak le la kithakhum mai thei. Zia chu Saul lam pang in koi hitin, Samuel, tu'hin nang Samuel in va kikoi kit di. Zia hun lai tak ah mêlmate do ding ah, mêlmate ei do ding ah kisa zo ta. Ei hâlmang thillat Pathian dong lo a vak do chu ngam um lo, ut um lo, Pathian dong ut hi ziak ah lengpa'n a la bawl mai ta. Nang Samuel lei chu la chia ding hun ah kha vaiva tak ah tung zo talo, vaigei deu ah a hun ah chu kikhel chu hilo, vaigei deu tak mai tung la hi ta chu. Zia la tun ah chu lengpa chun a la bawl zo ta hileh, Samuel hile chin bang la gen di? I lungthim khat ah chun, tu ah Samuel in a gente haw hi Pathian in a hetsak a gen ding pa hi um le le, eihaw lai kile chu bang i gen diam aw? A dik puai ti hesa sa chun le Saul chu vak kipâkchan tin la ti ve. Aw, ahi chu la, la la bawl pha e ka te. Zia pi mi dim zing ta. Ei la ti hun ah kihung tung theilo. Nang zia chu la la bawl man ta, pha zing e, pha zing e. Pathian in bang hung hetsak em? Do ding i hi vem? A pha in chu lam nang zia haw zosia chu la la bawl ta kiti in maw. A pha puai, ei bawl ding, ei buaina ding pen kha aman a la bawl zo ta ahi ziak ah chun, diklo le le kipâkcha ham ham mai thei chu. Ka ngaitua sek a, zia kikâl hi ka ngaitua, ka ngaitua sek a ken. Nang la ngaitua ka sek diam ke pu, ka ngaitua, ka ngaitua sek a. Saul thilbawl hi Pathian lamkai ah i et ahileh, mihingte mu ah chun thilsia ahi pua, Pathian dotna hâlmang thillat lan ahi. Mihingte gel ah chun thil phalo hi kei lo ahi ti chu i mu thei uh ahi. Ahinla, i gen gual ah chun, Pathian dotna, Pathian âng ah maichâm siamna ahi ziak ah chun, Pathian lam ah chun le pom mai thei, acceptable maw, hileh kilawm tak ah um chu vang ahi. Ahinla, Pathian in a sêm ding, a bawl ding, a jawlnei, a guat chuam Samuel um ahi ziakin, Saul in a la bawl pen hi Pathian a kipâk puai ti chu i mu tau ahi. Zia chun Saul gitlona a hung kipan ta. Saul hikhialna zia chun a hung kipan. A huaise deu deu, a huaise deu deu, a hung huaise to deu deu ahi ti i het uh ahi. Zia Saul in a la thilbawl pen chu bang gual tiang in a khawk em? Na ngaitua kha ngai ve. Saul in a la thilbawl chu bang gual tiang in a la khawk em i ti ahileh, zia tak ah châng 13na a tawpna lam kha sim le chun, chuti hilo leh vang, Lalpa'n Israelte chung ah leng la hina hi kumkhua'n hun hi det piak ding ahi, a ti chu. Israelte chung ah kumkhua leng ahina ding, Pathian in kumkhua thuthung, kumtuang thuthung a siamna ding pa kha zia khan a fail ahi ti i mu ahi. Zia ka ngaitua sek a, tuni eite'n le vak ngaitua hitiu. Nang, nangma lunggel ah kha zia hi chu ti ah la bawl, midangte haw, kochuam memberte haw ahilo, insak inthang lawi leh paite haw le a mu a le a et a le, thilsia kilang kei lo. Ahi vang ah la lungthim gûk tak ah, Pathian in zia gual hi chu ka hi ding ah a ti hilo ahi, ka gen ding ah a ti hilo ahi ti he kawm ah la bawl, ka bawl ahi chun, effect kha a lian ma ma thei ahi ti chu i zil ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. Beigual lai a khan Finance Secretary puan thu a gen a, ka lungthim a khoi a, tuni chan in ka lungthim a gi a gin a lai a. Gitlona kiti chu neucha kha a hung kipan a, zia gitlona neucha chun lianpi tak a hung suak sek ahi ti a gen a. A gen chian nop ziakin example a hung gen zom, example a genna chu bang a gen em i ti leh, i khut a hem, i keng a hem, ling neucha na sun kha. Zia ling neucha i khut a hem, i keng a hem ah kitâng pen chu i sukkhâk lo leh a na bêk pua. I sukkhâk lo leh na bêk lo chu limsak lo ah i koi ahileh, khenkhatte haw chu a nai a hung suak. I keng a um ahileh, i keng a leitual kichuan kha theilo khop khop in nase thei ahi. Khut vel haw chule a liamna neucha i ti pen kha limsak lo in koi leh hung nase thei. Zia natsiat tak chuleh khut bang natna phalo tak tak hung kai a tanthâk ziang bang le hung ngai theina kha um thei ahi ti haw a gen a, a dik ka sa, ka lungthim in a gi a gi ahi. Dik ahi zia chu. Saul in a la thilbawl pen hi a neu i maw? A neu dan chu, a neu ka ti chu, phatlona lamkai a ngaitua ding ah chun a neu, a neu zing hileh kilawm in a um ahi. Mihingte va ngaituana chu Pathian in le a pom tâk ahi ti ding ah um ahi. Ahinla, Pathian in a pom lo chu a pom lo ahi mai ahi. Ziak ah chun, kumtuang thuthung Pathian in Saul tawh a siam ding pen nangawn kha le, ziaziak ah chun a chân ahi ti i mu ahi. Zia chun Saul gitlona a hung kipan a, a hung hikhial to zel, zia hikhial to zelna dan leh detail in a ziak hi ding ah ginchâk Bible kipan tawh gen zom ding ihi. Zia masang ah chun Saul in a hikhial zom zel tâk dan chu bang a um em i ti ahi. Samuel lekhabu pakhatna bung 15na lam kha i sim ahileh a la kigen a. Pathian in Saul chu Amalekte do dingin a sawl a. Amalekte haw zosia chu that chimit ding, a ganchate haw le that ding, numei pawsal ti umlo, a neu a lian ti umlo, leng leng lo ti umlo, that chimit ding, that gam sik sek dingin Saul in a um ta. Maleh, Saul chun bang a bawl ta? Bung 15, Samuel pakhatna bung 15 châng 9na chun, Saul tawh a sepaite chun Agag tawh belam leh bawnghon leh belam no lak ah a thau deu deu leh a phadiakte pum in, van phadiakte chu tawh a hun, tawh a hawi un, a phalo lam deu deu leh a man tamlo zosia chu a susiat dik dek tau hi, a ti. Pathian thupi a zuilona a hung kizom to ta ahi ti i mu ahi. Zia hile mihing ngaituana dan ah chu ngaitua di hile hin, Saul in bang ziak a gancha a thau thaute, a pha phate chu hawi a hem ti i sim to ahileh, Samuel in a dot lai ah khan Pathian kiang ah kithoina ding, Pathian kiang kithoina ding ah chu a phalo, kidoilo, a hoilo, kimanglo ahi ziakin, Pathian kiang ah kithoina dingin ti'n a hoi hoi, a pha pha, a thau thau a hung hawi ahi ti a gen ahi. Suapite, ngaitua diam u. Amalekte va that chimit ding ah sawl ahina ahin, a lengpa hung hung hoi a kigenna, lengpa hawi ahina ahin, lengpa chun bang etsak em ti leh, Amalek nam pumpi etsak ahi ziakin, Saul chun Amalek nam pumpi chu a that chimit puai ti hettheina ahi. Ngaitua diam u. Lengpa le va mat, that le that, ahinla Pathian in lâk lo ding a ti ti haw le hung lan, a hung khol tai ti chu i mu ahi. Ziaziak ah chun bang a chang em i ti hileh, Pathian in leng ahina kipat in a paitha ahi. Ka ngaitua sek a, zia tak hun ah Saul thilbawl hi ka vak ngaitua ahileh, mihingte lunggel leh mihingte vak ngaituana dan ah chun, kei ngaituana ah chun tin ka ngaitua chun, a bawl phai, Saul in a bawl phai, Pathian le a ngaisak ma ma hi lam ti ding hileh kilawm tak ah chu maw la ti le. Pathian a ngaisak ma ma hi lam, Pathian a kithoina ding ah chu a hoi hoi, a thau thaute hung hawi thei mi hiam chu a pil chu la, a bawl hoi ma ma ziang hi la ti ding hileh kilawm tak ahi. Hilele, Pathian in ziate chu lâk ding a ti pua, that chimit ding, suksiat vek ding a tite, aman a hung hoi tâk ziakin Pathian in leng ahina pat in le a paitha ahi ti i mu ahi. Ziate ni ah chu a masa a hikhialna tawh tu a hikhialna chu hoi tak cha i sut ah i et det det ahileh, a pani ah hin a phalo um kei lo a bang a, maw, a phalo um lo hileh kilawm ahi chu. Pha vek, pha gel gel hileh kilawm in a kilang. A leh bang ziak ah lenggam hi det piak ah um lo leh, leng ahina kipat ah paitha ka um ahi diam? Zia hi pha tak cha i et ahileh, a dawnhuna pakhat a um a, zia chu bang a hem i ti leh, a lochalna ziak ahi. A lochalna ziak ahi. Lochal i ti tak leh, ei pau ah chun a gen di dan dang le kei di pua. Lochal i ti tak leh, ama thu bep a tawi. Mi ti himhim kha a pha gual a zui le le, ama ti dan bep ah um tawi. Zia chu lochal, lochalna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ahi pet ding hilo, a kilawm, pha a sak dan dan a bawl, hi chu a lochalna ahi. Maw, ahi ti pen hilo, aman pha a sak dan dan a bawl, Pathian ti dan vang chu hilo, zia chu ei pau ah chun helna, lochalna leh Lalpa pangpaina, Lalpa thu pangpaina ahi, a ti chat ahi. Vak sim khawm ti ve zia Bible chang hi. Samuel lekhabu pakhatna bung 15na, saupi vak sim kit ti ve. Chang 18 a kipat a hin 23 tiang hi sau le le vak sim khawm dup dup hi ti ve. Samuel lekhabu pakhatna bung 15, chang 18 a kipat a 23. Sim i tiu le. Amalekte hi va do inla, la tha lam sik sek masia la do ding ahi, a ti hen. Bang ding ah Lalpa thugen chu zui lo la hi em? Bang ding ah Lalpa mitmu ah thil diklo tak bawl ding ah gâl lâkte chu baw he hu zing la hi em? ti'n a gen a. Saul in Samuel kiang ah chun, Lalpa thu ka mang a, Lalpa'n ka bawl ding ah ei sawlna'n ka chia a, Amalekte lengpa Agag le ka hun hing mat a, chuleh Amalekte chu ka that gam sik sek chu lam. Himaleh, sepaite'n gâl lâk lak ah kipat in belam leh bawnghon lak ah a pha diakte chu Gilgal ah Lalpa la Pathian kiang ah kithoina dingin a hun lau hi, ti'n a dawnhu a. Ziaphatchun Samuel in, Lalpa'n a thu mat sâng ah hâlmang thilpiak leh kithoina kipâkpi zaw a hem? Ahi pen chu kithoina sâng in thumat a pha zaw, a thu ngaisak chu belam chal thau tak piak sâng ah le pha zaw ma ma ahi. Helna hi aisânna sual sâng in a nêk zaw pua'n, lochalna hi bawlsualna leh milim hona tawh kibang ahi. Lalpa thu la pangpai ziakin, ama'n le la leng hina kipat a hun paitha tai, ti'n a gen hi. A da um khawp mai ka sai ken chu maw, da um ma ma zing ahi. Helna, lochalna, Lalpa thu pangpaina, zia chu Saul gitlona ahi ti i mu thei. Tuni'n ka ngaitua, i gam Khristian dinmun vak en tiam u. Tuni hun ah hin Saul gual hi mi bangza i um diam aw ka ti sa. Saul gual hi mi bangza i um diam aw? A kilawm lawm, mite'n le etton tâk a sak thei ding ah bawl thei, Pathian ti dan chet chu hilo. Ama doi dan ah Bible thu in chu zia gual chu la ti hile le ti kawm deu a maw. A kilawm ding leh mite ngainop ding zawng ah bawl, mite ngainop ding zawng ah thil bawlpi ah, chiapi ah kalsuan hi mi bangzat a um di aw ti hi ka ngaitua sek ahi chu. Tam in a, tam ma ma ding ahi. Eima â ding lam ah phachuam ding, mite haw'n ei ngainat theina ding, mite haw'n ei pâkchat theina ding ahi phot ahileh, Pathian thu tawh kituak chet lo le le, gen ziang, bawl ziang, eima gêl dan leh mite gêl dan a sia chu hi sam lo, a sia le kilang chu hi sam lo. La Pathian âng ah helna, lochalna, Pathian thu pangpaina um thei ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Suapite haw, zia hi ki enchian thak i ti, i Khristian hinkhua, i Khristian dinmunte ki enchian thak i ti. Ziate haw chu Pathian in vai a hung hawmkhum phat leh phuak zo lo ding i hiu ahi. Saul in zia gual ah chun a bawl a, Pathian in vai a hung hawmkhum phat ah chun a thuak zo lo ahi. A thuak zo lo ma ma ziak a Pathian in zia gual a vaihawmkhumna chu bang gual a vaihawmkhum em i ti leh, leng ahina pat in a paithâk bep hilo in, ama subuai dingin thagau buak nasat a sawlpiak tai chu. Thuak zo lo hial ahi ti i het thei ahi. A chanchin tampi tak mai gen zom ding a um hi maw le. Samuel lekhabu pakhatna bung 16 lam châng 14 lam haw kha sim leu chun a gen ahi. Tunin tampi gen zom thei in a, gen zom le gen zom tho in Pathian in hun lemchângte haw ei piak ahi chu. Tuni i zil ding ah poimaw ma ma zing chu Saul in a bul ah chun a bawl pha ma ma zing ahi. Khristian piangthak la hi a, la lunggel, la ngaituana, la bawlphatna pen kha ahi thei chan in geldok zel inla, bawlkhial da gua hitiu, zia kha zui zing, tukchak zing gua hitiu. Thagau mangthai i veinatnateu haw, ahiloleh Pathian thu ah i lunglutnateu haw, maw, piangthakna dik tak i hung nei masang uh leh i nei til vel uh khan, biakin ah le Bible chawi, thu kigente haw le teptena ding ah note haw, pente haw kichoi kizik kha, in lam ah le kisim kit sekte kha, tulai kikhuti zo bêk talo. Kingaitua hi ti. En chu bang a le kisep lo mai thei, min le bang a le ei sepiak lo mai thei, Pathian tawh i kâl lianpi a la se kha thei ahi. Zia kha i hetmil lo dingin ka doi. Saul in a la bawl phai, zia kha chia zom zing leh kumtuang dai ding ah a lenggam hi det piak ding ahi. Nang leh kei tuni'n Saul gual ah chun paithâk in vang um ta puai. Ahinla Pathian in lopi tak mai ei chawisan nuamna, kumtuang lopina ei piak dingte haw tampi chan kha thei hi ti hemil puai ti. Chun Saul hikhial pani bep i vak gen a. Saul hikhial panite chule mihiamte ngai ah chun a se ding a um puai. Pathian lamkai le mihiamte ngaituana chu Pathian in a pom tâk ngen ahi, pom tâk ngen in a kilang ahi. Hilele, Saul in a bawl lo dingpi a bawl ta, ahilo dingpi a la hi ta. Gitlona neucha khan huaise tak mai a tun ahi, ti i gen ahi. Zia gual chu um thei, zia gual chu tuak theina khawvel ah um i hi ziak un, i hinkhua ki en thak i ti. Saul hinkhua zil lai ding a poimaw um talua i. Ziate gual ah chu gen i tin, Saul gual ah a masa hi phatna nusia lo tu zing thei ding leh, Saul gual ah gitlona neuchate haw kha bangmalo ah sep lo ah, ngaikhawk ah bawl lo ah, Pathian lungnatna i tuak lona ding un, a thu tawmchai gente chu pan i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, chan chun gen ing ke, kipâk e.